тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Бистиң онзагай байлак тыва дылывыста сөс эгезинге ажык эвес үннерден эгелээн сөстерни бижииринде болза хөй-ле частырыглар бар. Эжеш ажык эвес үннер дээрге т, д, п, б. Сөс эгезинге бо үннер чамдык таварылгада күштүг частыышкынны кылдыр адаттына бээр азы кошкак кылдыр адаттына бээр. Бир эвес күштүг частыышкынны кылдыр дыңналыр болза, дүлей үннүң үжүүн эгелеп бижиир. Бир эвес кошкак кылдыр дыңналып адаар болза, ыыткыр үннүң үжүүн эгелеп бижиир. Ынчап кээрге, чижээ, тараа частыышкынныг, ынчангаштың бо сөске болза сөс эгезинге дүлей үннүң үжүүн бижиир бис. Бо тараа. Барба. Мында болза ам бо сөстүң эгези болза кошкак кылдыр дыңналып турар. Кошкак кылдыр дыңналырга болза, ыыткыр үннүң үжүүн бижиир бис. Ам бо хүн болза сайгаржып чугаалажыр сөстеривис болза дургузунда, дужааган. Шак бо сөстерни адап турувуста, бо сөстерниң эгезинде үн кошкак кылдыр дыңналып турар. Ынчангаштың бо ийи сөстерни бижиирде ыыткыр үннүң үжүүнден эгелеп бижиир бис. Дургузунда, дужаар, дужааган. Ынчап кээрге ам чижелээрге болза, бир чыл дургузунда, бүдүн ай дургузунда деп адап турувуста, кошкак кылдыр дыңналып турар. Ам тыва дылда мындыг чаңчылчаан чеди сөстер бар. Ол сөстерни адап турувуста, кошкак кылдыр дыңналып турар. Ынчалза-даа ол чеди сөстүң эгезинге дүлей үннүң үжүүн эгелеп бижиир. Ол чүү деп сөстер чүвел, чугаалажып көрээлиңерем. Туран, туман, тайга, дээс, тургузуг, тускай, турар. Бо сөстерни эскерер болзуңарза, кошкак үн-биле эгелеп турар. Ындыг-даа болза, шак бо сөстерниң эгезинге дүлей үннүң үжүүн киирип бижиир. Бо сөстеривис, чеди сөзүвүс бо, бо сөстерни катаптап алыры чугула. Тыппа, тыппайн, тыппас. Шак бо сөстерни канчаар шын бижиирин ам сайгарып көрээлиңер. Сөстүң дазылы тып. Сөстүң дазылы тып, тыппа. Болбас хевирниң кожумаан эвержи берген. Сөстүң дазылы ажык эвес үнге төнген турда, ол-ла үнден эгелээн кожумак немежиирге, ол үннүң үжүүн дакпырлап бижиир бис. Шак-ла бо таварылгада болза, п деп үннүң үжүүн ийи катап дакпырлап бижиир бис. Тып деп сөске болза ам келир үениң кожумаа тывар. Ар деп кожумак немежи берген. Чижээлээрге ам тып, ар, тыппар апаар болуп турар. Ынчангаштың бо ийи ажык эвес үннүң ортузунга тургаштың п деп үн в деп ыыткыр үнче шилчий бээр. Ынчангаштың тывар деп сөзүвүс ынчаар тыптып келген. Келир үениң кожумаа немежи бергени бо. База-ла үргүлчү анаа кара сөс деп бижип турар сөстеривис, мындыг сөстер тыптып келген. Омушка азы омашка. Шак-ла бо сөстерни болза бот-боттарынче чагаа бижиирде, медээ бижиирде хөйү-биле ажыглап турар апарган бис. Шак-ла бо сөстер болза тыва дылда чок. Ону шын канчаар бижиирил дизе, он башка деп бижиир бис. Бо ийи домакты эвилелдеп турар эвилел сөстер болуп турар. Чижээ, эртежик үнүвүт, оон башка саадай озалдай бээр сен дээн чижектиг. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.